Keere heedhinoonni ayirradda daatanonkenna runsaanonkeetin Sidaamu televizhiine pirogiraameti barra noonketa odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmani Deliili Qaasimiyo. 2014 loosu dirira ikkado guma borreessiissinokki loosu massagaano aana qaafo adhatenni 2015 maaru diri mixo kaajjadu garinni gumulate loonsannita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamo huwachishi. Qoqqowu deerrinni noo massagaano keenote amanyoote harinsanni hee'noonni. Yisaaq Fiqiru odoo qixxeessino. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimmara 2014 baajeettete dirira biirubba, addi addi woraddanna quchumubba hattono uurrinshubba loossino looso keena hananfoonni. Tenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu xawisino garinni, qoqqowoho diroho mixi'noonni mixo gumulantino akatanna hattono leeltino foonqe lainse hasaawa assinannita buuxisino. Baaru illachi 2014 baajeetete diro loonsanni keeshshini loossa uurrine fattashate. Mayi guma abbitu, masse abba hooggu, haa'ne hee'noonni mixo gari yaannoha seekkine laate. Tenne ragu towaanti gedensoonni diru giddo loonsanni sa'noonni harinsho giddo lamere la'nanni yineeti hendeemmohu. Kaajjadu dancha agarroonni guma leellishino jeefishshi hee'rawo. Koreoo alba qolle lende deamikki sufatenna halashshate duuchankawa. Wole doo kayinni hendoonni gari harinokkirino hee'rawo. Hendoonni gari harinokkiri hee'rawore mayiraati yaannoha badhee noo koransa bade afate fittesha. Konni gari hendina yinina yinoonni gari mayiraati jeefama hoogihu yaannoha sekkine morondiinse hasaamba yineeti hendeemmohuna. Kalaa Desta ledoteno, massagaano loossu yannara mootimma utinonsa qeecha agurte gosoomitte lendanna addi addi laanfera reqeccaabbinoha ikkiro hasiissanno qaafono adhinannita buuxisino. Uyinoyisi sokka ragiweello horoonsi'rate gosoomu goshooshamehu, fiixa goshooshi'rahu, taalado lao afi'rinokkihu, dagate albisaancho ikkate dandaakkihu yine hendayiri baalu mitiimma giddo nooha yaw kuyi gari soqqame dagate kasseenya huwachishe afaokki daafira iso dandaannowa qolle qaxarameno itara dandawo, baxire assira dandawo, hakkuyi agurre miillate giddonni woyyewo jawaantenna kakkaooshshe afi'rinoha xaano soqqame guma abbara dandawo yinanniha sikkinanni harinshono tenne giddooti loosu ledo amadisiinse towaantayti. Qoqqowoho dagoomu heeshsho woyyeessate hallanyu loosi'rannohu qote mootimma jiro gaante loossanno yannara mootimmate jiro afimalsitanno seeru gobbaanni millissannore gargara yanna diuyinannirichootino yaanno pirezidaantichu. Fiixoomunni, muishshunni, wolu gari horo afi'rate mito demmo horo hoogaa gede assate ikkikki worroye wodhon jirte gari gabba'awo gabba'aare adhawo gede kuuno doogimale adhaa keeshsheehu adawa ikkawo gede ragunni amande loosate mixooti noonketi. Tenne kayinni massage darga gantawoti massagaano ikkitewo daafira massagaano towaanteemmo yannara jaalloomunna hoshshote fiixoomu woletenni hillayu dino. Hillayu wannu ninkera illachu wona yeemmohu dagate horo huwachisha ikkewo daafira loosi manchooti jaalu, loosinna guma abbi manchooti fiixu, hakkuyi gobbaano baalunku loosa hoogiro darga agura hasiissawo yitawoti jawaata laooti noonketi. Hasaawaho 2015 bajeettete dirira loosantanno qara qara timubba aanano hasaambanni yiinohu pirezidaantichu, 2015 baajeettete dirirano woyyaawino guma borreessiisa hixamanyinannita huwachishino. Aantete 2015 loonsayiri maatiyya yaannoha illacha ikkinoha qara qara coyibba egensiisate. Hakkuyi iimano hasaawa assine addanko assano dandiineemmo, kore assano daganke qarra tirtawo lophono abbitawo yaannowa iillinshiro aantete jeefissanno gede tittirshunni jeefisaanono insa egensiissa hadharawo gede assate kaimaho anaatete iimaati xa koye looso loonsanni hee'noonnihuna. Togoo assatenni wannu mixo kayi sairino saiona saihano towaante albillicho reemba hee'noonni korkaati 2015 xaanni woyyona rooriyo garinni coyibba loosanna gumano abba hasiissanke tawo mixo giddo amandeeti. Qoqqowu Jireenyu Paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshallo isi widoonni, qoqqowo maatete deerrinni jireenya buuxisiisate mixi'noonni mixono hasaawu biso ikkase leellishino. Umo diru umira ka'nummo wote tenne doogo loonse massagaanote miillankena daganke giddo hedotenna loosu mittimma abbineemmo yine worroommo. Hedotenna loosu mittimma abbine egennote massange daganke woyyeessineemmo yine worroommo. Hatte doogo massangummo dimassangummo taata seekkine buuxira hasiissanke yaate. Egennote massange tawira massinoommo dimassinoommo. Hiittoo massange keeshshinummo yaannoreno annu annu hala'neemmote tenne doogoyi tittirshu la'neemmoati ikkaahu. Aantete ha'neemmo doogo maatete jireenya buuxisate coye loonseemmoati ikkara dandaanno. Hatteera qixxaabbino mixono 2015 maarote diriti mootummatenna mootummate mixo paartete massagoyi jeefinseemmota tantanote tantanote keenne anna annaho uyinoyita maatesi hiitto asse jireenyu qole massirara dandaannoro qixxaabbino mixo tittirshuyi shiqqeenna goofimarcho sainkeha keenne woyyaawinohu aanteteno Sidaama woyyeessara dandaanno massagaano haadhe 2015 maarote diri mixo shiqinsheenna hattee iillo aanano hasaambeemmoati ikkaahu. Hasaawaho qoqqowu, woraddate, Hawaasi quchuma lendanna addi addi quchumma albiidi massagaano beeqqitanni afantanno. Itophiya haanja muronni uddisiisatenni hee'rate injiitinotanna lophose kaajjadu xinti aana uurritinota ikkitanno gede baalunku halama hasiissannota xawinsi. IFDR Hodhishshunna Loojistiksete Ministeere loosi mini hawadi dancha fajjo looso Sidaamu qoqqowi Wondo Gennetete woradira hanafisiisino. Akaalu Xilaanihu amanyoote harunsino. IFDR Hodhishshunna Loojistikete Ministerenna worosiinni woshshantanno uurrinshuwa addi addi sooreeyyenna loosaasine tayxe hawadi meessi fajjo looso Sidaamu qoqqowi Wondo Gennetete woradira hanafisiissino. IFDR Hodhishshunna Loojistikete Ministere Ministere Baabba Daagimaawiti Mogesiti gobboomu deerrinni hananfoonni haanju harumi looso gumaamo assate ministerete loosi mini sooreeyyenna loosaasine uminsa dilaala fultanni keeshshitinno yite ayyerete gadi soorro gargaratenna hee'rate injiitino gobba kalaqate Sidaamu qoqqowira Wondo Gennetete woradi Wosha Sooyyaamu olliira harumanke worroommo. Tini kaansoonni muro lattanno gede yanna yannate woradunna qarqaru daga ledo halamme awuunteemmo yitinno. ሀገራችንን ለመለወጥ በምናደርገው ጥረት ውስጥ የአካባቢ ስነ ምህዳርን ለማስተካከል እንደዚሁም እየገጠሙን ያሉ የድርቅና ተያያዥ ችግሮችን ለማለፍ ሀገራችን ባለፉት ዓመታት የጀመረችውን የአረንጓዴ አሻራን የማሳረፍ መርሃ ግብር በስፋት ስንፈጽም መጥተናል። የተሻለ ውጤትም አስመዝግበናል። የዚህ ታሪካዊ ሂደት አካል በመሆን ሚኒስቴር መስሪያ ቤታችንም ባሳለፍናቸው ዓመታት የችግኝ ተከላዎችን አድርገናል። አጠቃላይ በተከልንባቸው ቦታዎች ያሉትን እንቅስቃሴዎች ከአካባቢው ማህበረሰብ ጋር ሆነን እየተከታተልን ቆይተናል። የጽድቀት ምጣኔውም በአማካይ ሲታይ ከ80 ፐርሰንት በላይ እንደሆነ አረጋግጠናል። ዛሬም እዚህ መተን በመትከላችን እጅግ በጣም ደስተኞች ነን። መትከል ብቻ ሳይሆን ዘላቂ እንክብካቤውንም ሌሎች ቦታዎች ላይ እንደምናደርገው ከአካባቢው ማህበረሰብ ጋር በጋራ በመሆን የመንከባከቡን ስራ ለማስጠበቅ የሚደረገውን ጥረት እናግዛለን። Ministerete loosi mini rosu looso irkisate woradaho Wosha umi diriminna mereerimu rosi mine loosante jeefantinokki lame bilooke kifile loosse gudatenna wo'ma uduunne wonshate looso loossannota xawisse, irko afidhinnokki rosaanora rosu uduunne, mitiimma afidhinno maatera sagalete irkono assinoonnita xawissino. እዚህ አካባቢ ላለው ማህበረሰብም የበጎ ፈቃድ አገልግሎት እንደ ሀገር የተጀመረ ከመሆኑ ጋር ተያይዞ ሚኒስቴር መስሪያ ቤታችን በተለይም ደግሞ ተጠሪ ተቋማት እዚህ አካባቢ ያለ ትምህርት ቤት ሁለት የመማሪያ ብሎኮች ተጀምረው የተቋረጡትን የማጠናቀቅ ማጠናቀቅ ግንባታውን ብቻ ሳይሆን ቁሳቁሶችንም የማሟላት ስራ ለማከናወን ተገኝተናል። ቦታዎቹንም ተረክበናል፣ እናሟላለን ማለት ነው። በተጨማሪነት ለተማሪዎች የሚሆን የትምህርት መርጃ የሚሆን ቁሳቁስ የደብተር የቦርሳና ሌሎች ድጋፎችም እዛው ትምህርት ቤት ላይ ለመስጠት ዝግጅት አድርገን የተወሰኑ ሳምፕሎችን ብቻ እዚህ ይዘን መተናል። ንብረቱን ለትምህርት ቤቱ አስረክበናል። እዚህም ዛሬ በመካከላችሁ ተገኝተን ለተለያዩ ማህበረሰቦች የሚሆን ድጋፍ በማድረጋችን እጅግ በጣም ከፍተኛ የህሊና እረፍት ይሰማናል። አሁንም ከጎናችሁ ሆነን አስፈላጊውን ድጋፍ አቅም በፈቀደ መጠን እንደምናደርግ ይህንንም እንደምናስቀጥል በራሴና በሚኒስቴር መስሪያ ቤታችን ስም ለማረጋገጥ እፈልጋለሁ። Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu Itophiya haanja muronni uddisiisatenni biifadonna hee'rate injiitinota hattono lophose kaajjadu xinti aana uurrisate qoqqowu batinye murote kaashsho kaasa hanafinota xawisino. Gobbate deerrino noonke xaadooshshinni ministerete መስሪያ ቤትino Sidaami qoqqowo doodhe ninke ledo togoore loosateeti techo dayinohu. Konne ikkino daafira xa hee'noommo qooxeessi Wondo Gennetete qooxeessaati. Gura qiniitee la'neemmoti haanja muro dukkisiyo qooxeessaati. Xa macciishshantaa noonke diilallo umise dancha fooraro ga'labbichaho. Xeenanna qufilleno la'neemmo wote wayi hakka kawaa xurruuqaa nooho. Kuni baalu maara ikkeyo yineemmo wote kuni qooxeessu togoo haanja ikkasi dayino guma ikkeyo daafira togoo akate togoo ikkito halashshina hara hasiissaonketa qooxeessa laehu callu mullanka buuxaa yee hedeemmo. Togooha lainohu ane qooxeessirano mayi togo haanja ikka yeeno halchaa yee hedeemmo. Ikkino daafira diru giddo 300 miiliyoone xe'iyokki muro kayinsammora amandoommo mixo taru taru gafa gantawo gede assine hee'noommo. Tini muro mayi horo uyitaa yiniro di mittu annira di kayisi manchira uyitaa horooti. Qooxeessa injiyo assitawo daafira injiyo qooxeessi giddo hee'ra techono injiteyo heeshsho hee'nayi gede assitawo, dirono seedissawo, injeenna hee'nayi xaphoomunni. Hakkii saeenna techo togoo qooxeessa kalaqa yaa ga'a ilamara raginsayi jirooti. Ikkino daafira jajjabbu ninke uminkerano oosonkerano, wedellu kayinni teyo umisirano ga'a illita ilamarano togooha bire annuwanke Kaaliiqi kalaqinonke dubbi togooholla bashshu mannu oosolla mulqiteyona ninke mulqinoommoha ninke qollo. Bire kalanqi warono kalaqi togo asse kalaqi waro mannu heeshshoranna kalaqama baalaho injaata afiyo daafira togoo haanja asse uyinonkeho. Hakkoye kayi harinshote giddo bainoha meessa qolle albiwa qolle biifisi'nummoro addanka injaa hasi'neemmo daafira ani haanja muro kaasate wolqa lowore xa'maari dino. Mootimmate doonni qixxeessinoeti hallanyu qixxeessinoeti chigginye kodirira ikkitaa geeshshitino. Nafarankeno bayichu hee'riro fano bayichi hee'riro caaleho ikka haqqicho woy intayi laalo afi'rino haqqicho qasate. Qase agura ikkikki hakkoye ደግሞ shuqunni agarre allaale lossate. Guti darganna fano dargano ikkiro fullo yinayi barra ani mine gata shollinyeho yee hedeemmohuna hala'lado daganke teera meya labbaahu aja akkalaho yinikkinni beeqqitara hasiissanno. Ministerete loosi mini sooreeyyenna loosaasine gobba halamme lossatenna soorrose ollohisate haanja haruma worate ledote qoqqowu hanafinnota hawadi yannara rosu minna haaroonsatenna halashshate looso irkisate daansanni woyya galatino yiino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Daawit Ledamohu woradu kalaqamu dubbu jironni egennaminnoha ikkasi kule, tenne jiro agarate ledote lede kaashsho harisate hawadi yannara jawa mixo amande loosa hananfoonnita qummi assino. Woradaho konni dirinni 2 miiliyoone ale dubbu jiroranna itate ikkitanno haqqu sirchubba kaasate mixo amandoonni yee, techo qixxaawonni onte kume haqqu muro kaansoonni. Tennera haruma'ne worate ledote rosu mine irkisatenna qarrantinore kaa'late daa'nenni woyya galatinoe yiino. Cabbe Gaambeeltu umi dirimi yoo mini wolqatenni siimu xaado assatenni qaxxarantino hunaano usurunni qorichishinota xawisi. Tittirote odoo adanno garinni shiqqanno. Umikki qaxxaramaanchi Yuxxaame Argatihu Xillote olliinna layinki qaxxaramaanchi Alemu Yayyohu Cabbe Zero Mittete ollii teessaano ikkitanna barra tonaa lee tonnikki agana 2014 maaro diro baxxitino base Muro yinanni baycho soodihunni mittenna bocunni miicamaancho Ayinalem Alemaayyu yaamantannota umikki qaxxaramaanchi Cabbe Gaambeeltu layinki dirimi rosi mine fonqolu nooena iillishe yiteenna hogowe isi kayinni Cabbe Zero Mittete ollira Umisi minira masse wolqatenni eanno gede asseenna gibbinota layinki qaxaramaanchi waalcho uurre noohu minira wolqatenni eesse lamunkura mine cufino. Umikki qaxaramaanchi miicamaancho mine raartanna wolqatenni siimu xaado assihu gedensaanni xooqara wo'naalanna amaxxite raartanni noota layinki qaxaramaanchi cufinno mine fane e''e luxuwisiiseenna xooqe bainota seeru allaalshi shiqishinno farci'raanotenna xagishshu taje xawissanno. Ikkasinnino layinki qaxaramaanchi hale ikkeenna umikki qaxaramaanchi wolqatenni siimu xaado assino yitannotenni seeru allaalshi qaxxaro xinte yoote minira shiqishino. Woradu umikki dirimi yoote mini shiqqinno qaxxaro kaiminni guranna qiniite yee kiirsiisanni keeshshe barra lemoo tonaa mittikki agana 2014 maartu diro hosinno jaddote chilootinni qaxxaramaano hunaanote yee gumulino. Ikkasinnino wolootaho rosiisanno yaatenni umikki qaxxaramaanchira lamala dironna layinki qaxxaramaanchira onte diro kotottote sura gumulino. Aamantino yoo aana hedonsa wortinori woradu seeru allaalshi Tekile Indohunna meentu qaaqquullunna wedellu hajubba borro mini sooreette dukko Qonjiti Wotteti meyaate aana iillitanno miico gargara baalunku hajo ikka hasiissanno yite kuri qaxxaramaano aana adhinoonni qaafo hasiissannota ikkaseno buuxisino. Odoo Sidaamu qoqqowi polisete komishiine iillishshinonkete. Konni habarinni wedellu dancha fajjo owaantenni 14 miiliyoone aliidi birra mootimmatenni fulo ikkanno agarsiisatenna dagate horonsiraanchimma buuxisate mixi'noonnita Hulate woradi meentu qaaqquullunna wedellu hajo borro mini xawisi. Borrote mini woradaho afantanno tonaa honse olluubbara hawadi wedellu dancha fajjo owaante faajjetenni hanafisiisino. Indiriyaas Beqqele. Hulate woradi meentu qaaqquullunna wedellu hajubba borro mini sooreette Baabba Selaamnesh Eeliyaasiti xawissino garinni, sa'u boode dirra kawa woradaho wedellu hawadi dancha fajjo owaantenni xibbu kumi aliidi daga horonsi'raancho ikkitanno gede loonsanni dangoonnita kulte, tayxeno tonaalamu loosu handaarinni uminsa kakkaooshshinni rosantino irko assate loosu giddora eate millimmote battala harinsoonnita xawissino. Qarraho reqeccino qaaqquulle, qarraho reqeccitino ama hakko gari shettayi gede qarrantayi gede uddisiisate ledo, gamba itisate ledo, yannanke tenne ledo amadisiisame eela loonsayi loosi ledo hala'lado mitte bixxilleeti amaddawoti. Albaa loonse sa'noommo loossano kuri labbawo hatti xaano amadisante xaano iqqidenke giddora mixonke giddora te'ewo. Wole xaano mitte ama eltawo mundee du'nanteenna mundeesi ajja amara mundee aa noosi yaanno wedellicha kalaqate ledo noorichono ledo amadisiinse loonsayi hee'noommo. Katamu co'imma ledo tenne heeshshote oolto ledo amadisiisamarichi Wedellu yannasi hosa hasiissaakki hosaakki gede unetin bero hunaa yinoyi wedelli ninke woradi gede loosaase ari shotare dikkino. Koye hananfoommo ela qolle halashshineemmoti xaano ela noonke olluubbura baadiyyete tonaa lewu hattono quchumu sasu noonkera mittee tonaa honsunkura koye looso loosuro wedellu hala'ladu xuki noonsa wolqa noonsana jawaata looso loosa dandiineemmo yitaati hala'lado amma'na noonke. Tayxe hawadinni wedellu dancha fajjo owaante loosinni 14 miiliyoone ikkanno birra mootimmate kaazeeni fulo gatisate mixi'noonnitano qummi assitino. Tayxe diro mixi'noommo mixo tonaa shoole kume honse xibbenna settayina lewu wedelli koyi loosira bobbaahe wonanku kakkayisumma tonaa lamente nexibe aana looso hala'lado loosawo hattono tonaa shoole miiliyoone lee xibbenna settana lee birra gatinseemmo. Borrote mine layinki sooreessinna wedellu handaari sooreessi kalaa Asbe Xenihu qoqqowu deerrinni wedellu dancha fajjo owaante millimmote battala harunsite woradinsarano wedella kakkayisatenni dagate horonsi'ranchimma buuxisate fajjote owaante faajjetenni hananfoonnita buuxisino. Sa'u lamalara qoqqowu deerri assinoonni battala woradinke gedeno techo niqinaaqe woy millimillote battala kalanqe mixono qixxeessine aantete yawo techo barrinni aanne wedella fille filloommo wedella yawo tantanotenni loosu handaarrara beenke loosu giddora e'nammora tenne yanna qixxaawo assine afammeemmohu. Tenne millimillo yaa techo kowiicho faajjete hananfanni hee'noommo. Tonaahonsunku olluubbara konni hawadi dancha fajjo owaantera beeqqitaa yine mixo mixi'noommoti tonaa shoolu kumenna honse xibbe settaa lamala wedella ikkitanno. Ontaa anga meyaate kootaate yaa amaddannohu kootee amaddeeti yaate. Hattee giddonni yaa lamalu kumi ali meyaata ikkitaatannotaati mixo mixi'noommohu. Woradu Jireenyu Paarte Borro Mini Sooreessi Kalaa Diri Dikehu millimmote battalara assino hasaawisinni, wedellu hunote wolqa gobba diigate kakkayissanno hedo adhite beeqqitannore ikkitukkinni latishshahonna dimokiraasete wolaphora keeraancho doogonni hedonsa harisate iibbado wolqanna tiro abbate noonsa xuki jawaata ikkasi xawisino. Wedellu gobba diigantinota gatamaraaha ikkanno. Hudidhino baatto latise, sagale heedhanno baatto, intayiri noo baatto kalaqanno. Danchu gashshooti widoonni noo qarra dimokiraasaawe ikkitino doogoyi hasaawe danchu gashshooti qarrubba tidhantanno gede doogo kalaqaaha doogo leellishaha ikkanno. Tenne aliidimma amaddayi dagganno hedo ninke bilchaantetenni amande insa hedonano irkinse lossine mitte daga kalanqe tenne gobbanke hiiqantino baycho sissine subbino gobbanna gobbate aana imnete noo gobba tikikkilenya Itophiya kalaqa hasiissanke yitaati tini xintante mannu giddo galte hossayi keeshshite xa kayi xawo fulte daggino. ajuujaati. Barraho wedellu hawadi dancha fajjo owaante Hulate quchumira chigginye kaasate hanaffinoha ikkanna konni hawadinni fajjote owaante mixo ragunni gumultannotano odeessitino. Yuniversitete fullummonkuyi hawado hawado daanno woyte tadaraajja'ne loonseemmohu loosu lowohu no. Kunino chigginyuwa kayisatenni lainohunninna buxane kaa'late lainohunni buxane yeemmo woyte anga ajino manna kaa'late lainohunni lowo looso loonsanni sa'noommohu. Konne nirinni haa'nummoro xa niro lowo loosooti loonse sa'noommohu. Mine asaaddasate geeshsha anga ajino mannira gidenna zayiteoo lawinore massate geya uduunne lawinore massate geeshsha lowo loosooti loonsanni sa'noommohu. Xa kune la'ininte gede jammarroommo. Seennehono kakkaooshshe hee'raa gede, labballuyino maa'naakki gede kakkaooshshe aanni anino kuri tenne chigginye kaasateno insano anewa qole woshshanni tamaarsiisanni mine ayino higa gudaate ikkinota afoomma daafira hakkoye seenneno minira higaakki gede asse tamaarsiisanniiti keeshshoommahu xaano yaate. Albillitteno togoore assanni albillitte nareemma gedeeti. Tayixe hawadira hakkuyi roore Roorunni togoore haqqubba kayinsanni babbaxxinore mundee uynanni xaano hakkuyi assinummo alba assinummonte gede babbaxxino babbaxxinore loonse uduunne kuri bire anga ajino mannira uduunne kuri zayittao bulleeo labbinore hakkuri xaano xaano assinammora qqide noonke. Lame kume sette xibbe hektaare aleenni ikkitanno baatto aana loonsanni tayxe goyirete loosi gumaamo ikke sufanno gede loonsanni hee'noonnita Daarra Otilchu woradi Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mine egensiisi. 2014 goyirete yanna loosi jeefote keenonna 2012 maaru diri mixo aana hajo la'annonsa bissa ledo millimillote battala harinsoonni tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Daarra Otilchu woradi alichaame diilallote akati noonsa qooxeessira goyirete loosi yannanni qamade, hayixe, baaqeelanna dinnicha hala'ladunni loonsannitanna tayixe goyirete loosirano ikkado qixxaawo assine loosu giddora eate millimillote battala harinsoonni. Battalate aana woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Selemoon Huummohu yanna yannatenni kalaqantanno sagalete anje hoola dandiinannihu baattote aana ikkadu garinni loonsiro ikkasi qummi asse Tayxee goyirete loosirano mitte baattono fano gattukkinni gumaamo looso loosa agarantannotanna gashshootuno hasiissanno irko assannota buuxisino. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Mengistu Maatiyoosihu, tayxee goyirete looso heeshshote oolto ajisha dandaanno garinni loosate mixi'noonnitanna loosidhe galtinorino wo'ma wolqansanni ea hasiissannota xawisino. Tayxee goyirete loosinni 2007 22 hektaare baatto loosatenna handaaru ogeeyyeno irkote loosonsa kaajjishshe suffanno gede assate mixi'noonnita sooreessu guwursino. Millimmote battala beeqqaanono heeshshote oolto ajishatenna sagalete wowe buusate halamme loosa qarate yite loosateno qixxaawaano ikkansa coyidhino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro minite. Ayirrado daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andeeli Liqaasimiyo. Gattinno Sidaamu Televizhiine pirogiraame dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.